Egotoka ase ebunge ya Bobasi, Michael Mutume, ase rituko ria rero nigo bono abwatoka obokonyi bwe chingoko goetania chimisano gochia ase abamenyi b'ewodi eyio yaye buna enchera eyemo y'okobasiira ase obogima. Aiga nigo arenta abamanyi b'obotugi bwe chingoko abwo baraa chisemi chi'obotugi gochia ase abamenyi abwo. Mutume nigo bono abasabire kobwatia amachiko y'obotugi erinde naboigo bachie koenekia buna nkoegendereria bare ase magima abo abotambe. Jumatatu naro newiki egochaka ande akebwate amang'ana amange. Nabuga ng'a rero toumerane iga ase egeka egesinini gi'ense eyemo, na abankwana aba iga ba Mkulima Smart bago supply chingoko ang'e Kenya engima. Enabarigia korwa ase internet, Omopastor oyo iga rituko erimo ndirache aria otanchi, akang'a engoko buna ezawadi. Ekero ang'a engoko buna ezawadi, nabwate eduka nyamache ekoonia amagena na egokora amang'ana y'obotugi. Nabeire nkomoboria sana ng'a ngai nanyore abanto abaya baraiche ase ekenyoro giaito, ande ake batosomerie abanto nabo abake, babae obomanyi boke igoro y'obotugi bwe chingoko, na buna riria nariete eira ekero twaumeranete iga iga, I think ebijana bike mbiachete iga iga ang'e abanto hamsini iga, bakamboria mbatagete chingoko, nkabariera eira ng'a ninche ng'iche ndigie obong'aini boke erinde egere mbanyorere chingoko inke. Na abana bande baminto bakorwa bogesaka ya moino iga iga, na barabwo I am sure mbare iga abanto ang'e sarasini, abwo konya bakomboria igoro ye chingoko. Nkabwata nkagenda ase ecompany yabo, naende nka book chingoko. Nkabatebia baiche bankonyere abanto bane, twanyore chingoko neba ibere, nabo omonto akogenda atuge bwoye, onye koinyora ng'a Michael narenge. Naende ande akemokonya, oria otanyora rero, naende next mambia ende naro tokonyora chinde, naende torangerie onde nere tomoe. Moire amafunzo aria aba very seriously, yaani monyeire buna egento ekemo keria kwanyora, neba tari eke okoegwa ekemo, egechuchu ekemo gose bibere, ase ebike biria obwate nka, orende chingoko chiao buya buna mwatebigwe. Obosemi ebobwete chibesa, ebobwete kende gionsi, kero obwate obomanyi bw'ogokora egento gete. Aba mwachire iga iga, Ninche ndigie ase obwango chigari nonya isato inye mbabeke ime, mbaire baka aaria ase ecompany yaberete riare ninse aa Keumbu. Mogende Keumbu morore buna bakorenda korwa egechuchu kie rituko erimo rie chiwiki isato baka keria gekobeka amagena. Eyio tekoba buya? Aa, ekero nkobaira eng'encho eyio mochie korora, tari etaaro togochia, nogwesomi ende tomanye gotuga chingoko chiaito ase enchera ya kisasa.